Sè binè' adhândhân, pas. Bibir jiyâ pamèra, mon bâdâ è adâ'na sè lakè'. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mèla bibir ko jhâ' buah naga, karna para' èkombi'â berarti, jhâ'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' emma bâlâ, dâpor, Ka'. "Ya Allah, mara ra kalowar, Lè', ko' buru alako." Pas ngoca' sè binè', "Ya, ko' ngojek sambel ta' marè ghi, Lè'." Sè la èntarè bân sè lakè' ka dâpor, "Ya Allah, ma' enga' bu tomang bibir bân, Lè'." Sapa sè ngejjhu bu tomang? Èciom apana bhâi, karakter jiyâ pahamin. Kèra-kèra apa sè èciom jiyâ parfumin. Lè'èr semprot ka parfum. Kalèncapan jiyâ semprot. Mè' kennèng pentang bân sè lakè' jiyâ. Ta' èciom. Cèlo', cèlo'. Monteng semprot. Karna rèng lakè' kadhâng ngamok ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng, Lè'. Èyom-cèyom, "Dhu, ya Allah, ma' cè' lembona bân, Lè'." "Bânnè, Ka', monteng jiyâ, Ka'." "Ya Allah, tabâlik ko', la ghellâ' tabâlik bân, la." Mangkana semprot kabbhina, tabu' semprot, bahkan bâbâna tabu' semprot. Arapa? Mè' kennèng ciom. Mangkana mon ghi' nyara-nyara semprot kabbhina. Dhâddhi mon èsemprot ro'om, èciom lè'èrra, aromanya apel. Suami mana yang tidak suka? Pentang kalèncapna, ciom, eks strawberry. Nongep ka monteng, bu nangka. Sih, kobâs semonga' rè. Alèksèr ka tabu', bu durin. Nongep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bânnè jiyâ. Arapa èkaloppaè ta' èparfumin? Partama, apa atorna? Kanjeng Nabi pernah ditanya oleh sahabat, "Mal miskin, ya Rasulullah?" Sapa orèng sè palèng mèskèn odi' è dhunnya ka'ènto, Kanjeng Nabi? Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn odi'? Kanjeng Nabi adhâbu, "Miskinun, miskinun, miskin." Mèskèn ongghu orèng lakè' rèya. Mèskèn, mèskèn, èolang tello kalè. Dhâddhi, mènabi lafat Arab nèka èolang tello kalè, nèka menunjukkan lil mubalaghah. Ongghu-ongghu mèskèn orèng lakè' rèya. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya sè palèng mèskèn. Maaf sè ghi' ta' akabin. Arè jhâ' sakèng bâdâ kontrol è dâlem, kobâsana è dâlem rè. Arè jhân santa' kalowar. Tèghâr ojhâng ya apidato ko'. Dhâddhi sè palèng mèskèn iyâ rèya rajulun laisa lahu imra'atun. Rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya sè palèng mèskèn. Tèkèl, Kè. Tèkèl, Bang. Bhender, Bang. Ta' osa ka ghulâ. Ghulâ ta' andi' sowara. Dinah makè la bânnya' tegghâl sabâna. Dinah makè la bânnya' pabrik bân ghudhângnga. Pangosaha, bânnya' mobilla, bânnya' sepeda motorra, tapè ta' andi' binè, mèskèn. Du'a ghellu' knalpot dâ' bhender. Sabhâligghâ rèng binè' dâ' kèya. Miskinatun, miskinatun, miskinah. Mèskèn ongghu orèng binè'. Mèskèn ongghu orèng binè', mèskèn. Sapa orèng binè' sè palèng mèskèn? Imra'atun laisat laha rajulun, iyâ rèya rèng binè' sè ta' andi' lakè, dia adalah perempuan yang patut dikasihani. Mèlana para rabu sadhâjâ, alhamdulillah. Lah, bagus, Cong. Neng jiyâ la, sè ma'-semma' la, neng jiyâ la. Hah. Malè ta' ngecowèng dâggi'. Hah. Bagus. Tuh, ma' bhuru sabâ' seddi' lagi. Semma' tellu kan kok, Ben. Oke. Dhâddhi, jhân ghulâ ghellâ', Saudara Muhammad Ainul Yakin, arè soghi la. Arapa? Karena yang namanya laki-laki pasti butuh kehadiran perempuan. Iyâ, mon ngoca' rèng binè', iyâ pastè terro ka rèng lakè'. Ini wajar. adhâbu è Qur'an, "Ya ayyuhan nas, è manossa kabbhi, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa." Saongghuna engko' adhâddhiyâghi bâ'na rèya ada jenis laki-laki, ada jenis perempuan. Lakè' binè' padâ cipta'anna Allah. Dâ' iyâ rowa. Tidak hanya sekedar jenisnya berbeda. "Wa ja'alnakum syu'uba," dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa, bersuku-suku, beda bahasa, beda kulit, dan juga beda budaya. Pilih, itu adalah ciptaan Allah. Terros sè potè, bâdâ. Allah Ta'ala rè aghâbây sè potè makhluk. Arè ada lima negara sè tè-potè rèya. Bâdâ Jepang, bâdâ Cina, ada Korea, ada Thailand, kabbhi rèya tè-potè orèng. Pola terros sè loncong èlong, bâdâ Jazirah Arab, ada di Lebanon, Turki, Pakistan, Yaman, Iran, Irak, kabbhi loncong èlong. Terros sè celleng kèya, Somalia, Nigeria, celleng rè sè pas. Karè tè-potèna matana malolo sè potè. Artinya apa Allah menciptakan berbeda-beda? Jangan saling caci, jangan saling hina, karena satu sama lain sama-sama punya kelebihan. Terros sè mèra, bâdâ. Ta' osa semmèr obu' cè' mèra. Belanda, Prancis, mèra kabbhina jiyâ. Bulun kalènjhâpna mèra. Sampè' ka tompo'an sè laèn jiyâ mèra, cè'. Pilih. Lita'arafu, agar satu sama lain saling kenal mengenal. Dhâddhi èstona, Cong, di masa kita akan memilih bân-sroban, Allah la lengkap adhâddhiyâghi, terros sè lempo iyâ bâdâ. Terros sè koros iyâ bâdâ, terros sè seksi iyâ bâdâ, lengkap Allah. Enga', jangan salah pilih. Mangkana Kanjeng Nabi ghu ma' aberri' standar pa'-empa'. Enga' sè ta' odi' polè kontrol. Ghellâ' nyaman, loh. Ghellâ'. Tes, kontrol. Èpatè'è polè kontrol. Tes satu, kontrol rè ghellâ' nyaman la. Mangkana jhâ' pangaddhep ka engko', jhi. Pangaddhep ka dâssa, ka dâ' emma dâi. Lah, nah gitu ndak apa-apa, biar ndak ngefek, Yai. Ngaddhep ka binè', ro, nyaman kèya. Malè ta' ngecuwèng. Pas ranyèngè, Pak, dâi, ro. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wah, jhâ' dhâlem polè, la. Dhâddhi, terros sènga' apa? Allah lengkap mencipta. Pilih, tunkahul mar'atu li arba'in. Nikahi perempuan karena empat faktor. Kan itu saja Kanjeng Nabi dhâbu. Pertama apa? Li jamaliha, karena kecantikannya. Cari yang cantik, tentu bagi pihak perempuan, ya cari yang ganteng dong. Adil gitu. Lah, urusan kecantikan itu subjektif. Cantik menurut saya belum tentu menurut mereka. Cantik menurut mereka belum tentu menurut kita. Makanya cari siapa yang kamu suka dan seperti apa warna yang kamu suka. Sè penting Allah la adhâddhiyâghi. Terros sè potè bâdâ, terros sè mèra bâdâ, terros sè celleng bâdâ. Pilih. Arèya kobâsana Allah, na'. Dan Anda sudah menentukan pilihannya. Zahratul Jannah. Nah, arèya pilihan terakhir bâ'na la. Pas teppa' ka Zahratul Jannah. Alhamdulillah, aturannya bagaimana, Kiai? Ya khitbah kaadâ'. Arèya bhidhâna manossa bân kèbân. Mon manossa rèya terro, ya pènta kaadâ' ka sè andi' ana'. Yang melahirkan itu siapa? Ada akhlak, ada aturan, ada tata cara. Iyâ, mon kèbân, Pak, terro neng è jârèya, iyâ èbhuruwin neng è jârèya, Pak. Padâna ajâm, terro, abâng, lo'-lo' sè binè', yâ. Èrus-durus nèng jârèya, Pa'. Salamarè nyapo' alonca' ka paghâr, parèng cerrèngan, nyapo' la. Arè ajâm. Manusia punya aturan, terro dâ' remma, khitbah, lamar kaadâ', ada aturannya. Gentle, gitu loh ya. Sè nomor dua, mon la cocok kira-kira kapan Anda akan dilangsungkan perkawinan, tentukan tanggalnya. Inilah agama. Para hadir, sampon enga' ka nikah, Cong. Arèya. Arapa manossa rè ma' mastro ka rèng binè'? Jhi normal, na'. Mangkana engko' hadir èonjhâng bâ'na. Ainul yakin, sapa binèna? Zahratul Jannah, deh. Hadir ghulâ. La jhâ' sakèngnga pas bâdâ rèng lakè' ta' terro ka rèng binè'. Pas terro ka rèng lakè'. Nèka ta' patè bârâs. Jhâ' kabâlâ rèya. Mangkana mon dhi' ana' lakè' cokop omor dan dia berkata, "Pa', engko' terro ka ana'na bapa' rowa." Nyamana Zahratul Jannah. Sedangkan sè lakè' la cokop omor, Muhammad Ainul Yakin, ghellu' ana'na dhâk-dhâk bughi ka, "Alhamdulillah, Cong, bârâs berarti bâ'na, Cong, bârâs terro ka rèng binè' rè bârâs." Jhâ' ghighiri. Pas bâdâ orèng binè' terro ka sè lakè', ètarèma kèya, bârâs berarti. Jhâ' ghighiri. Sè ta' patè bârâs, mon bâdâ orèng lakè' cokop omor, pas ta' endâ' abhâkalan. Arè ta' patè bârâs, la. La omor 30, èpabhâkalè ta' endâ'. Omor 31, omor 32, èpabhâkalè ta' endâ'. Lakona neng kandhângnga sapè malolo. Neggu' montengnga sapè. Ajârèya atal bahaim, ta' patè bârâs, la. Segera masukkan ke psikiater. "Ada apa anak saya, Pak?" Kabâlâ. Otabâ rèng lakè' padâ terro, padâ lakè'en. Napa bâdâ kèya? Iyâ bânnya' nga' rèya komunitas homo. Bukan hanya di zaman Nabi Lut. Satu bulan yang lalu di Jakarta ada penangkapan pesta seks sesama laki-laki. 40 orèng, rè. Padâ lakè'en. Dâ' iyâ kèya rèng binè' padâ binè'en. Namanya kaum lesbi. Ta' ollè dâlem aghâma rèya. Can ghulâ dâ' remma. Jhâ' lalakè' binè' rè pasangan yang serasi. Mon binè' padâ binè'na, apa sè èlakona? Kan sot-kalosotan jiyâ bânnè. Lakè' padâ lakè', iyâ tabra'an bân arè. La èberri' lakè' binè' bân Pangèran. Kala ontong padâ lakè' binè'. Enga' saudara Zainul Yakin, Ainul Yakin, bân Zahratul Jannah, sèpa' rè la. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dunia itu penuh dengan keindahan. Allah menciptakan dunia indah. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan sawah, rumput yang menghijau indah. Mangkana bânnya' mungkin na'-kana' dât-ngodâdhân rè. Segghut naik gunung. Iyâ kobâsa pecinta alam. Mon ghi' ngodâ, segghut mancèng ka songay. Mon ghi' ngodâ, segghut entar ka sabâ. Tapè mon la andi' binè, enga' Ainul Yakin, untuk apa mendaki gunung lagi? Untuk apa pergi ke sungai lagi? Karena kalau orang sudah punya istri, pada tubuh perempuan sudah lengkap Allah menciptakan segalanya di dalamnya. Mon la andi' binè, arapa entar ka gunung, Jo? Jhâ' binèna bâ'na la bâdâ nong-gunongnga jiyâ. Coba tèngghi, songaya bâdâ. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem jiyâ bâdâ. Opènè la, Na'. Mangkana engko' ngabâlâ'â ka bâ'na. Mon Zahratul Jannah rè èbâghi ka bâ'na, kènga'è, Na', opènè. Zahratul Jannah rèya Sejak dilahirkan, èopènè bân rèng towana. Èsosoèn. Sakè' ghibâ ka dokter, ta' andi' pèssè bângal aotang. Kenapa? Demi kesehatan seorang anak. Asakola è TK, èaterraghi bân arè. Sanawiyah aliyah mondhuk èbâlânjhâi. Ternyata ketika aura kecantikan Zahratul Jannah la raddhin, pas èdem-sèndemmin bân Muhammad Ainul Yakin. Mon ta' kèng pa'-sèpa' bân wallahi ta' èbâghi. Engko' andi' ana' kèya, na'. Dinah makè la soghi, patènggi'in pangkat jabatna, pakaramatèn la dhâddhi kèyaè. Tapè carana mènta ta' sopan, wallah akan ditolak. Kenapa? Harga diri yang tidak bisa dibeli. Kan pasopan mon ka mattowa. Èsoro ngakan, tello ghirighi' kadhâ' mon lamaran. Cotek-cotek garis, bâjâ abi. Kuh, ma' sakonè' pangakanna, èngghi kè, kebiasaan kè. Iyâ. Can tatangghâna colo' carpak malolo ngakan. Padahal cè' katarana èsto. Tapi action dulu di hadapan mertua. Èsoro ngènom, jhâ' endâr dhuli ngènom. Makèla bânnya' variasi minuman. Ada teh, ada kopi, ada Aqua, ada Sprite. Mon ta' èatorè, jhâ' endâr ènom bân mattowana. Buru la èatorè, "Na', ènom, Na'." Ma' molaè ghellâ' tadâ' sè lowang minuman. Pola apasa, Na', bhunten ka'dinto. Iyâ, mon ta' apasa, Cong, ènom, Na'. Nèser embu'na ngo'-congo'an molaè ghellâ'. Akhèrra dâ' remma. Èkala' aèng Aqua, ètotta' ka ghellas, sakonè'. Tegghu' ghellas, du'a èparanyèng, Bah. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, santrè dimma mantona, Bah?" Jhâ' ghun ma' ngènom aèng, la a'udzubillah. Jârèya mon èberri' nasè' dhâggi', atahlil mantona bâ'na jârèya. Akhèrra dâ' remma. Ya ètarèma, Pak. Kenapa? Alasannya satu. Karena ana' sakonè' pangakanna. Sè nomer dua, mon ngènom bâdâ du'ana. Akhèrra dâ' remma, ètarèma. Alhamdulillah. Bâ'na, Cong, mon ètarèma karena nga' jârèya, jhâ' obâ, Cong. Dhâggi' ollè 7 taon, bân. Ollè, Pak. Bânnè tello ghârighi', Pak. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Sih. Takerjhât mattowana, "Ya Allah, ma' jhân sarnyet tang manto ka budi." 9 taon akabin, ghemmet a'udzubillahna. Mala kopina mattowana èampongè, ta' la-bâlâ. Jhâ' obâ perilakuna. Ya, èkabâlâ engko' sè tèbân. Tanggung jawab orèng lakè' ka rèng binè' mon akabin. Pertama, ayyat'amaha idza ta'ima, wa ayyaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan nafkah makan, tanggung jawab rèng lakè'. Kewajiban memberikan minuman, aksesoris perhiasan, pakaian, atau anting gelang dan segalanya, tanggung jawab bâ'na, ya. Jaminan kesehatan, mon bâri' sakè' sè nyambi Zahratul Jannah rèya bapa'na, satèya kan la èserraghi ka bâ'na. Bâ'na menerima, qabiltu nikahaha, ghân satèyana, mon sakè' Zahratul Jannah rèya, bâ'na sè wajib masèhat la satèya. Ngartè, ya? Enga', Na'. Arèya kan èonjhâng kabbhi, rè. Adu'aaghina bâ'na. Bâ'na dhâr kencengnga alako. Mon ghun pèra' merriya, sapa ta' tao. Bâlânjhâna sè rèpot, Na'. Ya, abâs pemain lama. Rèng-mèrèng songko'na la, Na'. Arè la bânnya'an gheddur bân lakona la. Mangkana dâ' remma carana, bân? Èdu'aaghi dhiyâ, dhâr ghâmpang rajhekkè, bân. Mon pas Zahratul Jannah ollè 3 taon, 4 taon, pas jân raddhin èkabin bân Muhammad Ainul Yakin, wallahi, keluarga mattowa rè senneng. Aura kecantikan Zahratul Jannah pas jân nampa'. Èdhekdhek buktiga Ainul Yakin, kaso'on, Cong, tang ana' jân raddhin èkabin bân bâ'na. Kobâsa, Pak. Tapè enga', ya. Ollè 6 bulân. Zahratul Jannah pas ghewar ajhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri. Ta' dâpa' ka bengkona, la alerpo', ta' kowat maso' ka bengko. Takerjhât mattowana bâ'na, bâ'na. Èolok, Pa. Muhammad Ainul Yakin, "Na', Cong, Na'. Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na, Cong. Polaè du'-korodu' malolo ta' èbâlânjhâi bân bâ'na. Angkana dâ' remma, enga' bân ngonjhâng engko' bân. Pabhâghus, yâ. Mon binè rè terro raddhinna." Dhâddhi, mon andi' binè terro raddhin, dâ' remma carana? Menu makanan dijaga. Jhâ' pasakè' rèng binè', jhâ' paberrâ', jhâ' parowat pèkkèr bân lalakon. Kèrèngaghi, la. Rèng binè' rè sèttong tanggung jawab, Cong. Mon la akabin, pelayanan terhadap suami. Kapan dibutuhkan, servis harus memuaskan. Open house 24 jam, berani menunggu suami. Tapè mon sè laèn, Cong, urusanna bâ'na, Cong, ngakan. La jhâ' sakèngnga bâdâ binè' bungka'na rèya ta' atana', ta' dhusa jhâ', Na'. Abâ ngakan napa kè mon ta' atana'? Iyâ, bâ'na bungkuskan nasi dia, karena itu tanggung jawab bâ'na. Sekali-kali bawalah sè binè', engko' ma' nyaèna dâ' iyâ, Cong. Mon la ko' ka bengko misalnya pas ta' atana', langsung saya bawa, "Ikut, Dek." "Ke mana?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Langsung ghibâ ka kota, gentle rèng lakè' berarti. Urusan pakan, urusan lakè'. Dhâddhi, mon bâdâ binè', pas ta' atana' èghigirin, bangsat, misalnya. Sè bangsat bâ'na. Tanggung jawab rèng lakè' ngakan, Dek. Dhâddhi, mon bâdâ binè' èpangarè', èpanyo'on rebbhâ, èpanonton sapè, arowa lakèna sè dhusa ka Allah. Arapa? Itu tanggung jawab laki-laki. Gimana? Kira-kira, ya? Mangkana satèya èdu'aaghi engko', dhâr ghâmpang rajhekkè. Dâ' remma mon terro ghâmpang rajhekkè, iyâ alako, Na'. Tadâ' rèng ju'-toju' rè ghâgghârâ pèssè. Engko' makè kèyaè, Na'. Ju'-toju' iyâ ajâ'ân warung bebek Sinjai. Ada bebek Rizky. Makè loko' kèyaè. Ta' ètanèngè jâ', mon ta' mellè ko'. Arè kèyaè la. Apa polè bâ'na ju'-toju', tolos ta' kèra ètanèngè jâ'. Artinya apa? Beli. Beli itu uang. Uang dari mana? Kerja, Na', kerja. Alakowana apa ghulâ, Kè? Iyâ, jhâ' tanya ka engko'. Jhâ' engko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Tapè Kanjeng Nabi mon ètanya'aghi lalakon, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Anda lebih paham urusan dunia kamu. Ya, alako, Cong, sesuai dengan profesi kamu. Allah Ta'ala rèya ta' langsung maghâghâr pèssè dâri langngè'. Abentuk dolar, abentuk riyal, abentuk ringgit, ta' enga' rèya jâ. Tapè Allah adhâddhiyâghi bhumè, Allah Ta'ala adhâddhiyâghi tasè', Allah Ta'ala adhâddhiyâghi songay. Semua itu adalah lahan untuk mendapatkan rizki dari Allah. Kèngaè jâ. Mowang pelloka pao, tombukan pao. Sapa sè madhâddhi bhungkana pao jiyâ sapa? Kobâsana Allah. Sè la abuwâ pao nga' rèya èjhuwâl pèssèna. Èkakan dhibi' arojhâk nyaman. Korang open apa Allah? Mowang parsè ka tegghâl tombukan nyèyor. Sala tombukan nyèyor, apana sè ta' dhâddhi pèssè? Jhânora paju, lèntèna kettok dhâddhi po-sapo paju, dhugghâna paju, bahkan nyèyorra paju, bhungkana nyèyorra kettok dhâddhi lambhâng sasaka, paju, Pa', paju. Ma' ngoca' ta' èberri' pèssè bân Allah, yang penting kerjana. Ya. Lako. Sè nomer dua, profesi Anda. Abdhina ta' andi' tana, Kè. Bhâdhânna bâ'na bisa ollè pèssè, Jo. Tangan, jari-jari rèya, arèya bisa mendapatkan uang. Bisa memainkan komputer, bisa memainkan, ya, di kantor-kantor, jadi sekretaris perbankan, jadi sekretaris koperasi, tanang rèya bisa 25 juta ollèna dâri jari-jari. Mangkana enga' rè, Jo. Nyuting rè, pèssèna. Arè ko' mon jâgâ kadâ' sajhâlân kèya rè marè. Ka bârâ' ka tèmor, mestè olèng. Sabâb sè syuting kor. Uang. Satu CD ada dananya, nah. Ini kreativitas namanya. Nabuh hadrah, bân arè berkat. Dâri tanang bisa ollè rejhekkè. Neggu' mik ngangko' rè. Pèssè. Iyâ, tanga deh, mon tempat ngari. Ta' bisa, dhâddhi rèya la. Kalau dia punya keahlian, amain bulu tangkis, tangan-tangan yang mengharumkan nama bangsa, memenangkan pertandingan nasional, Susi Susanti, 1 miliar, Pak, dari Menteri Olahraga. Tanang rè bisa ollè pèssè. Tinju. Bânnè orèng ju'-toju' sè ètorkop pèngghir jhâlân, Pak. Mon orèng ju'-toju' ètapok pèngghir jhâlân, pas kalènger, itu tipiring namanya, tindak pidana ringan. Menyakiti atau melukai orang lain, 6 bulan penjara. Mon cè' engko' adaftar tinju, Pak. PO ka Akas Probolinggo, Surabaya, ada kelas bulu. Jhâ' cè' padâ antengnga, Pak. Cè' padâ tokang kèkèdhâ. Maso' daftar, mulai dari kelas paling bawah. Menang, menengah, terus ke atas, dhâggi' moso Mike Tyson jiyâ, Pak. Tapè tanang rè bânnya' ollèna pèssè, Jong. Ngartè, yâ? Sokona bâ'na rè pèssè. Jadilah pemain sepak bola. Kaki-kaki yang terbaik antar klub kabupaten saja, kabupaten. Arèya bisa èrghâi bân Pemda. Adaftar pegawai ghâmpang. Kenapa? Kakinya mengharumkan nama daerah. Apalagi menjadi pemain Persebaya, Persib Bandung, Persija Jakarta. Sekali tendang masuk, 100 juta dari gubernur. Sokor ollè pèssè. Apalagi menjadi pemain timnas U16, U22, timnas Garuda Muda, Indonesia pasti bisa. Sekali tendang, Jokowi turun ke gelanggang, Pak. Tendang, nak, cium bendera negaramu. Bawa dia. Kèbâ bal-balan jiyâ, moso Thailand, moso Malaysia. Ègorèng ka bârâ' ka tèmor, sekali tendang maso', nak, 1 miliar sekali tendang per orang, 11 orèng ro ollè samiliaran. Ayo, nak, tendang, akan saya kucurkan dana untuk kaki-kaki terbaik bangsa. Tapi apa yang terjadi? Kala malolo Indonesia, jâ. La tèghâr samiliar ghi' pagghun kala. Sokona bân bettessa nè'-kènè', jâ. Masa' tendangan penalti kana ghi' ta' maso'? Ghulâ sompek ngabâssaghi bal-balan, jâ. Kala, Pak, Indonesia. La dâ' remma carana, jâ? Soko pamapan, tanang pamapan, salebbina jârèya mon terro ghâmpang rajhekkè, pabânnya' ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga', na', kèbâ ibâdâ. Cèthagghâ bâ'na malè cerdas. Kèbâ sujud otak rè. Malè èbukka' akal pèkkèrra kaangghuy mendapatkan banyak rizki dari Allah. Kèbâ solat, palebbu subuh ro. Assalatu wassalamu alaik. Aduh, berrâ' salon. Ya Rasulullah. Misalnya dâ' iyâ ro, jâgâ ghu-lagghu. Dhek-dhek pèpèna sè binè', "Lè', solat. Ayo solat subuh." Can sè binè', "Capek, Ka'. Dua kali kau banting aku tadi malam." Ayo jâgâ, dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na. È dhunnya bâ'na tang binè, neng akhèrat, Lè', bâ'na tang binè kèya di antara deretan bidadari di surga Allah. Pas èrekkep sè binè' bân Muhammad Ainul Yakin. "Ayo jâgâ, Lè', jâgâ, yo'." "Capek ko', Ka'." "Ayo jâgâ." Èciom pas èpèkol ka jeddhing. La car-kacaran sè binè' tu, Ka'. "Cellep, Ka', cellep." Mangkana dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Zahratul Jannah, turunkan aku di sini dulu, Ka'." "Bâdâ apa, Lè'?" Pas èpandeng, pas Muhammad Ainul Yakin, "Ka', wallahi kaulâ senneng ka sampèyan, Ka'. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mencintai kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya kagum terhadap tubuh kaulâ, Ka', tapi kau tuntun aku mencari ridho Allah. Kau tuntun aku mencari surga Allah. Pas èghellu', pas Ainul Yakin, pas èciom bân sè binè', dan dia membisikkan kata, "Ka', cintai aku karena Allah, Ka'." Pas èrekkep, èghellu' è adâ'na jeddhing, "Dekap dan peluk aku, Ka', malam ini karena Allah." Merrè polè neng è jeddhing. Ca'na Zahra, ca'na solat, Ka'. "Enjâ', Lè', nutut, nutut ghi', Lè'." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la ngimami. Allahu Akbar. Can sè binè' ma' dâ' iyâ pabhâjâng, Ka'. Kèrè pocobân bân lai. Ajhâmo, Jong. Mon la akabin merrè malolo pateppa' jhâmona, Na'. Apa jhâmona? Bâ'en nyarè ghedhâng mosèng. Apa can rèng dinna' ghedhâng? Iyâ. Ghedhâng sè ghâdhung mèra rowa. Bungkol rajâ. Ghedhâng apa can rèng dinna'? Mosèng, yâ, padâ ghi. Ghedhâng mosèng rowa bisa èkajhâmo. Carana towap, ghedhâng mosèng rowa towap. Sabellun ètowap, dhuri kadâ' ghedhâng mosèng, srat, pamaduwâ, pas berri' maddhu asli dâlem. Towap, ollè 5 mennit, kala' kakan ghedhâng sè bâdâ maddhuna rowa. Coba lakukan itu sebanyak 5 hari, Na'. Sè lakè' berri' ghedhâng mosèng, sè binè' berri' ghedhâng mosèng. Mellè la sakejjhâng jiyâ. Ta' larang jiyâ. Dhâddhi dhuri tengnga srat. Sè la mentang berri' maddhu asli. Bet-bet bân dâun ghedhângnga, towap. Kakan saarè sèttong, Jong. Sampè' 6 arè, bân. Malam ketujuh, apolong bân, Bah. Coba. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Tang santrè nyamana Sodik, akabin bân ana' binè' Malihah, orèng Kalibaru, Banyuwangi. Ollè 3 taon akabin, Malihah nèka nangès molè ka compo', santrè ghulâ. Pas rèng-cerrèngan ka Ma' Nyaè, ghulâ ridha èpèsa Ma' Nyaè. Arapa? Sodik ta' patè lalakè', Ma' Nyaè. Masa' sataon abdhina ghu èkapolong neng du kalè, bân 6 bulân buru apolong. Abdhina terhina jadi orang perempuan. Apa lakon Sodik? Abèrèt, Ma' Nyaè. Ka masjid toron, bèrèt, ngatamaghi Qur'an polè. Abbo. Aè kaloppaè ka bâ'en. Èngghi. Yolok, Bang. Ngambiyaghi keamanan pesantren. Konè'è Sodik. Mon teppa'na bèrèt, jlapèng, pèkol, entallaghi ka motor, yâ, Pak, kongko. Mangan dâpa' ka bungko, teppa'na bèrèt ongghu. Cong, ma' tèghâr molè ta' èdhârengin bân. Malihah rè ma' dâpa' ka dâ'enna' ta' èbhârengè bâ'en. Ta' pamit, Kèyaè. Iyâ, mon bâ'en ta' ngoros binèna, Na'. Ghighiri, Bang. Nyèddhing rèng binè' rè ghânjhârân, Cong. Nyèyom rèng binè' rè ghânjhârân mon binèna dhibi'. Apolong bân binè' rajâ ghânjhârânna, ma' èdina malolo bân. Ghighiri bân ghulâ, Pak. Dus-nodusi bân tang santrè. Tapè bân ghulâ èberri' ghedhâng mosèng. Racèkaghi ghedhâng mosèng, berri' maddhu, sabâ' bân yâ dâ' Sodik. Bâdâ 12 bighi. Kakan, kakan. Ngabi' ghân nem-nem saarè Sodik. Ta' tao sè ghânjhâ jhâmo. Ollè 6 arè molè Sodik ta' mit-pamit. Singkat cerita, sabulân Malihah dâteng ka compo'. Dâremma Malihah? Tolos apèsa. Paghellâ'ân Malihah rè. Èparèngè ponapa Sodik, Kèyaè, bâ èkowa? Arapa? Enga' bârâkkaè mangkèn Sodik, Kèyaè. Arapa? Merrè malolo, Kè. Ngetter-ngetter sokona merrè polè. Oh, ghedhâng mosèng beraksi rè, Lè'. Bâ'en. Bâ'en nyarè ghedhâng mosèng. Yâ, sè po-seppo rè. Ajâriyâ mèkkèr ghi, ah, masih mellèyaghi kok lagghu. Moghâ-moghâ rajâ manfaatna, ghedhâng mosèng. Terakhir, arè sajjhâm kok apidato la. Jhâ' sakèng semmik neng dinna' rè nyaman. Mungkin ghulâ mampu, tapè yâ kok togghâr parlowan ongghu, yâ. Aduh, nyaman salon, kèng adhep sala. Ta' ngedhep ka dâ'enna'. Dheng-dheng cètak ghulâ. Dhâggi' ghi' tambellângan. Terakhir, yâ. Mon apolong bân binè bâdâ du'ana, yâ. Du'ana dâ' remma. Noro' bhuntè'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibnas syaiton ma razaqtana. Apal ya? Coba, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma jannibis syaiton jannibis syaiton wa jannibnas syaiton wa jannibnas syaiton ma razaqtana. Ma razaqtana. Jârèya baca, malè ta' èampongi sètan. Sabâb abâ' mon ta' maca bismillah, kènè' kadhâng-kadhâng èampongi sètan. Mon ana' pas nyètan, kènè'-kènè', rèng repan pa'-lopa'an rèng towana. Rajâ sakonè' ajhuwâlân kotang embu'en ka sar-pasar. Sala dibâsa, matompessan sertifikat tanana bapa'na, Pa'. Paghâdhi ka bank, Pa'. Dhâddhi kaènga'è, jhi, mon apolong, yâ. Yâ, bâ'na mon èkaloppaè, "Allahumma jannibis syaiton wa jannibnas syaiton," pas èkaloppaè, bâ'na. Cokop maca, "Bismillahirrahmanirrahim." Tao? Iyâ, mon ghi' ta' tao maca bismillah, Cong. Iyâ, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ', rus-durus, Pa'. Insyaallah, mon dhâddhi ana' pas lakè', bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Jhâbâ, jhi, Pa'. Kèng mon terro sè cerdas, Cong. Arè koteka'anna, yâ. Mon terro sè cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ terrona. Kèdingngaghi. Arè pong bân ghi' nyar-anyaran. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro, padâ ngaretta, dâ'. Ajâriyâ mon dhâddhi ana' ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Kèdingngaghi, yâ. Dhâddhi hindarèn mon ta' patè akarep. Bâ'en terro sè binè' paya, jhâ' paksa. Jhubâ' ollèna. Ayo, Lè', maaf, Ka', paya, Ka'. Buru sassa ko'. Jhâ' paksa la, ngajhi. Bâ mara la, Lè', bâ herang kaèn. Aro mon dhâddhi ana', lo'-lo'anan, bâ. Otabâ sè lakè' paya. Sè lakè' paya. Ya Allah. Orèng ghi' aghentang rowa èamper. Ghi' buru namen belta, ghi' buru manja', wa, ghi' aghentang èamper. Pahèding-duding bân sè binè', bârâmpa arè bân, Ka', pamaloppa ka engko', Ka'. Pahètegghu' tanangnga, pahèkatoju'i bân sè binè'. Lewat tuwatan, pas Ainul Yakin, "Ya Allah, palang, Lè', palang. Potong, potong, monga' rè ko', Lè'." Ajâriyâ mon sè apaksa'aghi ana'en, lènglang, bâ. Bhendher ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi', jiyâ, bâ. Apa polè padâ ta' akarep, bahaya, bâ. Ollè ta' nemmo lako rowa. Ghu-lagghu la ojhân, ka pasar lesso, entar ka tegghâl lesso. Ma' nemmo binè dung-tèdungan pang-nyalpang neng è dâpor, pas èghu'-ghângghu'. Bânnè ollè terro, ollè ta' nemmo lako. La jârèya mon pas andi' ana' bân, karna nga' jârèya. Jârèya war-kalowarna ana'na du-katonduwân. Èpasakola, ajhâilân bhâghu. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' pas ta' patè mana nga' jiyâ, arojhât ollè njhât ta' manjhât rèng towana. Mangkana carana jhâmo lakukan ghedhâng mosèng. Sè binè' adhândhân, pas. Bibir jiyâ pamèra mon bâdâ è adâ'na sè lakè'. Sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." La bibir ko' jhâ' buah naga, karna para' èkombi' berarti, jhâ'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' mabâlè', dâpor, Ka'. "Ya Allah, mara la kalowar, Lè', ko' buru alako." Pas ngoca' sè binè', "Ya, ko' ngocèk sambel ta' marè ghi, Lè'." Sè la èntarè bân sè lakè' ka dâpor, "Ya Allah, ma' enga' bu tomang bibir bân, Lè'." Sapa sè ngejjhu bu tomang? Mangkana nè'-binè' paraddhin, paro'om bhâdhân. Zahratul Jannah, kèdingngaghi, Bhing. Rèng binè' rè pastè èciom, rèng binè' rè pastè èghellu' bân sè lakè'. Parfumin bhâdhân, malè ta' kecewa sè lakè'. Èciom apana bhâi, karakter jiyâ pahamin. Kèra-kèra apa sè èciom jiyâ parfumin. Lè'èr semprot ka parfum. Kalèncapan jiyâ semprot. Mè' kennèng pentang bân sè lakè' jiyâ. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Monteng semprot. Karna rèng lakè' kadhâng ngamok ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng, rè. Èyom jiyâ, yom du, ya Allah, ma' cè' lembona bân, Lè', bânnè, Ka', monteng jiyâ, Ka'. Ya Allah, tabhâlik ko', la ghellâ' tabhâlik bân, la. Mangkana dâ' semprot kabbhina, tabu' semprot, bahkan bâbâna tabu' semprot. Arapa? Mè' kennèng ciom. Mangkana mon ghi' nyara-nyara semprot kabbhina. Dhâddhi mon èsemprot ro'om, èciom lè'èrra, aromanya apel. Suami mana yang tidak suka? Pentang kalencapna, ciom, strawberry. Nongep ka monteng, bu nangka. Sih, kobâsa monga' rè. Alèksèr ka tabu', bu durin. Nongep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bâ'na iyâ. Arapa èkaloppaèn ta' èparfumin. Mangkana binè' pabânnya' parfum. Jhâ' dhâng-kadhâng bânnya' sè sala, Cong, pemain lama, ya. Mon entar ka parlon tatangghâ dhândhân, parfum èangghuy, lipstik èangghuy, lipen ji. Tapè sè la molè ka bengkona, tèdung bân sè lakè' pas bânnè parfum. Remason sè kora paghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', wat-towatan sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Orèng la kalèngerro ghi' ngoca' cap ellang. Ta' mon teppa' ka èlong ngedep-kedebbhân. Mon teppa' ka lem sarong, ta' pa-apa èkeppayan sama la bhenteng. The end, tutup cerita, Pak. Rosak lako rè, Pak. Mangkana, Bu', paro'om, rèk-kerrèk pakai hand body lotion, rèk-kerrèk pakai minyak zaitun, malè bâdân rè ro'om. Nya' gas sè totta' è por-dâpor. Tèghâl noro' bân bu-sombuna kalowar. Èkerrèk pokang abu ghighâ. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, maèngaè sè tompa'èn pom bensin messè kolè' rè." Jhubâ' ka ana' rè, ya. Dhâddhi mellèaghi beddhâ' pamapan sè binè'. Jhâ' mellèaghi palèkkèran malolo. Pamapan, moghâ-moghâ bân andi' ana' sè soleh-soleha. Moghâ-moghâ bân istiqomah ibadah. Mon terro ghâmpang rejekkè, pamapan ka rèng seppo duwâ', pasopan. Èntaè du'a ka mattowa, terutama ka ghuruna, tello' bân rèng towana satèya. Manilladzi waladak, orèng sè ngalahèrraghi bâ'na jârèya, rèng towana jhâ' labân. Manilladzi 'allamak, ghuruna bâ'na jârèya. Pèntaè du'a. Manilladzi zawwajak, mattowana bâ'na rèya polè, ya. Hènga', Cong. Jhâ' sampè' alabân, pèntaè du'a ka jârèya sè mandhi. Insyaallah, mon jâ sè adu'aaghi bâ'na, bâ'na ghâmpang rejekkèna, barokah omor, barokah rejekkè. Karena apa? Ridallah fi ridal walidain, ridhonya Allah karena ridhonya kedua orang tua, sukhtullah fi sukhtil walidain, murkanya karena murkanya kedua orang tua. Jadi pesen kok, ya, ibadah bân pabhâghus ka rèng seppo. Insyaallah bâ'na èparèngè bhâghus odi' dhunnya kantos ka akhèrat. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Kaulâ nyo'on sapora sè rajâ. 1 jam lebih saya ceramah. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya.